Үтүө күнүнэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги биэриибитигэр дьоҕус урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн үөрэх программатын күрэһин туһунан дьэ биэриибитигэр билиһиннэриэхпит. Манна кимнээх кытталлары, туох ирдэбиллэр бааллары, урбааны хайдах тэриниэххэ сөбүй дьиэ кэргэҥҥэ диэн онон биһигини кытта чаас аҥаара бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Стоп! Не спеша. И еще раз. Стоп! Организм когда восстанавливается? Когда мы? Когда мы? Үтүө күнүнэн, мин Архипова Ирина диэммин. Репетиторский центр арынаарыбын. Бу манна үөрэнэ кэллим бизнес, мой бизнеска. Аха, бу уолум Николаев Аманде. Хас класскын? Хэттис класспын. Уже. Көрөрдөҕүттэн бизнес интэриэһиргиир. Аха. Онтон дьэ бу дьоҕус урбаан бу улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн оттон бырайыакка буллаадьа үөрэх бырайыагын хантан бастаан билбиккитий уонна оттон туох бырайыактаах үөрэх хайдах ааһан иһэрий бээҕит санааҕытын үллэстиҥ. То мин случайно билбитим. Билэр кыыһым кыттыбыт этэ августка уонна ссылка ыыппыта манна кыттыаххын сөп диэн. Мин наймҥа үлэлээбитим. Бу бүгүҥҥээҥи ыла диэбит курдук. Наймтан бардым уонна бу улаханнык билбэт былаам дии. Бизнес диэн тугун ол иһин манна үөрэнэ кэллим. Бу иккис күммүт. Барыта наһаа интэриэһинэй, миэхэ бэһэ налогтары кэпсээбиттэрэ. Та элбэх урбаанньыттар кэлэннэр биһиэхэ бэйэлэрин опыттарын кытта үллэстэллэр. Хаҥаны билэбит, на прямо на практике диэбит курдук буолла дии. Вопрос бөҕөтө ыйытабыт. Бу Гаврил Винокуров диэн эмиэ бизнесмен, опытнай кэлэн эмиэ тренировкалаан барда. Ото бу уолум кыра эрдэҕиттэн эмиэ хайыр, урбаанынан тренердиир. Олох кыра эрдэҕинэ миэхэ тренердыыр этэ, хаччыга. Уонна хайыр хаччы мунньунары сатыыр. Бастатан туран элбэх билиини, билсиини, наһаа интэриэһинэй кыргыттар бааллар эбит. Сорохтор уже үлэлии сылдьаллар, самозанятые, сорохтор предпринимателлэр, но билсэр наһаа интэриэһинэй. Вот, видите, да? То есть вы уже, у вас да, потребителя. Надо понимать, что есть два Мин бизнеһим киин «Малый бизнес для большой семьи» диэн бырайыага икки тыһыынча сылтан сылаайы ыытыллар. Сыала-соруга диэн дьиэ кэргэн үгэстэрин тарҕатыы уонна бөҕөргөтүү буолар. Бу программаҕа үстэн ордук оҕолоох дьиэ кэргэн кыттыахтарын сөп. Оҕолоро буоллаҕына 18 сааһын туола илик буолуохтаахта бу программа ыытылларыгар. Бу проекка буоллаҕына бэйэтэ бизнес идеялаах эссе урбаанньыт буола илик ыал кыттыаҕын сөп, эбэтэр буоллаҕына үс сылтан ордук үлэлээбэтэх урбаанньыт курдук ыал кыттыаҕын сөп. Биир эбэтэр икки буолан кыттыахтарын сөп, бэйэтэ холобур кэргэнин кытта кыттыаҕын сөп, эбэтэр оҕотун кытта. Ол оҕото буоллаҕына 14 18 сааһырдыы буолуохтаах. Кинилэр буоллаҕына 5 күн иһигэр үөрэнэллэр, хайдах предприниматель буоларга, ханнык налоговый режими таларга, юридическай өттүттэн аспектары көрөллөр, эмиэ договору хайдах оҥороллорун ситиһиилээх урбаанньыттары кытта көрсөллөр. Ол урбаанньыттар буоллаҕына манна кэлэллэр, ыалдьыт быһыытынан, эбэтэр буолла кинилэр базаларыгар бараннар, онно көрөннөр, экскурсиялаан, кинилэр опыттарын көрөллөр. Быйыл буоллаҕына ити программаҕа төрдүн хаһаайапка киирбитэ араас районнартан уонна Дьокуускай куораттан. Ол хайаапканы биһи көрөммүт, эксперт хамыйа быһыытынан көрөммүт, сүрбэ хайаапканы балаһыанньа ньыматынан талбыппыт. Ол кэнниттэн неделя иһинэн эти кыттааччылары звоннаан бартын составляйдаан бу бэнидиэнньиктэн үөрэнэ сылдьаллар. Билигин булан иккис күннэрэ. Бу түөрт күн үөрэнэн бараннар, бэһис күннэри кинилэр экспертнэй хамыыһа иннигэр бэйэлэрин бизнес-проекттарын көмүскүөхтэрэ. Ол экспертнэй хамыыһа буоллаҕына биллэр ситиһиилээх урбаанньыттар киириэхтэрэ, общественной организация кыттыылааччыттара уонна «Мой бизнес киин» уонна Фонд развития предпринимательства представителлэрэ кыттыахтара. Фонд развития предпринимательства буоллаҕына 105 тыһыынча грант туттарыаҕа кыайыылаахха экспертнэй хамыыһа баһарылынан баалынан көрөннөр. Онно ол 105 тыһыынча кыайыылаах ылан баран бэйэлэрин бэйэтин дьыалатын сайыннарыыга туттуоҕа. Холобур буоллаҕына, 2 тыһыынча 22 сыллаахха Тааттаттан сылдьар Петр Белолюбскай Тоҥ диэн бырайыагын мороженое таһар мороженоены производстволаан диэн кыттыбыта. Онно 100 тыһыынча ылан кини ол бырайыагын хайыннарбыта. 2023 сыллаахха Мария Степанова кэргэнин кытта кэлэн кыттыбыттара. Кинилэр буоллаҕына сылгын гимнастикатын уонна пилонный спорт студиятын сайыннарыыга проекттарын көмүскээбиттэрэ. Ону көмүскээннэр буоллаан кинилэр 100 тыһыынча грант ылбыттара эмиэ. Ол 100 тыһыынча грант ылан билиҥҥээҥи үлэлии дьаллар, үчүгэйдик сайыннаран, алтонтон тахха оҕолоох студиянан сайыннаран дьаллар. 2024 сыллаахха Ольга Худаева диэн кыайбыта, элбэх оҕолоох ийэ. Кини буоллаҕына ол 105 тыһыынча граны ылан, бэйэтэ вышивальный машинка атылаһан, кнопка диэн бренди сайыннаран, кинини булан фетртан оҕо аналаах кинигэлэри таһаарар билигин. Ол кинигэлэрин үчүгэйдик билигин атылыы сылдьар. Бэйэтэ самозанятый этэ уже кэлэригэр биһиэхэ. Билигин ити икки кыайыылаахтар, 2023 уонна 24 кыайыылаахтар билигин бэйэлэр уже спонсор буола сылдьаллар, билигин проекттарга бэйэлэрин анал бириистэрин туттарыахтаахтар ол күҥҥэ. Ону санаабар ити аҕыйах биир биир икки сыл иһигэр сайыннарнар кинилэр уже бэйэлэрэ ситиһилээх урбаанньык курдук үлэлии сылдьаллар. Быйыл буоллаҕына балаҕан ыйыгар дьиэ кэргэн форума буола турар. Ол быһыгар биһиги бу проекпытын ыыта турабыт уонна ол форум буоллаҕына саҕаланыытыгар биһиги түмүкпүтүн онно кыайыылаахпытын наҕараадалыахтаахпыт ол гранынан. Ол форум быһыгар буоллаҕына араһан эмиэ семинардар буолуохтара, мастер-класстар уонна хайдах дьиэ кэргэн бу урбаан урбаанньыттары хайдах сайыннарарга туох көмөлөөхтөрүн барытын онно кэпсэтиэхтэрэ. Хаама үчүгэйэ диэн бу буоллаҕына экспертный хамыһыйаҕа ин бу ситиһилээх предпринимателлэр кэлээччилэр дии. Ону бэйэлэрэ көрөннөр бу хайдах наһаа үчүгэй бизнес идеялаахтар эбиттэр диэннэр ыаллар. Олорор эмискэ баар холобур 2023 сыллаахха икки ситиһилээх урбаанньыттарбыт бэйэлэрин анал бириистэрин анаабыттара. Төрдүннү уонна 5 тыһыынча грант холобур ити Валентина Старцева Жанна диэн Дети Якутии общественной организация салайааччыта уонна Анна Маттер диэн мен биллэр эмиэ урбаанньыт үчүгэйдик көрүнэр олох астынаннар наһаа үчүгэй бизнес идеялаахтар олох көмөлөһүөххэ наада диэннэр ол грандарын туттарбыттара эмиэ. Ол урбаанньыттар? Ол урбаанньыттар билигин үллии дьаллар. Биир урбаанньыт буолаҕына эмиэ мама предприниматель диэн кэнники проекка эмиэ кыттыбыта ол кыыс, оны кыайыылааҕынан таххыбыта. Ол 2 былырын 2024 сыллаах. Проекпыт программата олус киэҥ. Сырдыттан буоллаҕына, холобур ити Бодилайн диэн Гаврил Винокуров эмиэ ситиһиилээх урбаанньыт кэлэн үчүгэй зарядка ыытар ыппыта. Бу күннэргэ ол кэнниттэн былааны уже программанан хайдах бу маркетинг нөҥүө сайыннарарга, хайдах налогу таларга, бу юридический аспекттарын хайдах көрөргө бартын кэпсиилэр программаҕа. Онно ол быһынан буолаана холобур Пончукем диэн биир биллэр турбазаҕа дьиэ кэргэннэр арыйбыттар ол турбазаны. Оны үчүгэйдик сайыннаран бу сылларга хайдах сайыннарбыттарын, хайдах субсидия ылбыттарын, хайдах бартын туппуттарын иин бартын кэпсээбиттэрэ. Аны үчүгэйдик дуоһуйан астынан көрөн бартын вдохновляйсыгынан эти ыыларбыт кэлбиттэрэ. Антон манна эмиэ ол Валентина Старцева Жанна кэлэһэрбитэ эмиэ общественная организация кини детский сад тахти. Аны үчүгэйдик хайдах детский сада арыйарга бэйэтин олоҕун туһунан үчүгэйдик кэпсээт предпринимательский олоҕун туһунан. Антон буллаҕына Виктория Бестринова диэн кэлэһэрбитэ эмиэ блогер. Билэр аны бэйэтин хайдах проекттары продвигайдырга кэпсээбитэ. Квартал труда бара сылдьыбыттара, резидентларын көрбүттэрэ, бу ким эрэ баҕар креативный өттүнэн бары диэммит, үчүгэйдик хайдах резидент буоларга, туох көмө баарын иһин бартан үчүгэйдик экскурсиялаан кэпсээбиттэрэ. Ата урукку сыллар ханаатаххына буоллаҕына эмиэ ити арааны мебель оҥорор, эмиэ турбазалаах иһин предпринимательлэргэ бара сылдьыбыттара. Ону ити ханаабар оннук бара сылдьар үчүгэй тоҕо диэтэххинэ биир манна туора кэпсээтэххинэ просто бile теоретически эрэ билэллэр буолаа дии. Онтон анараатах холобур бэйэлэрэ уже урбаанньыттар хайдах условия үлэлиир дьылларын Хайдах үлэһиттээхтэрин, хайдах дьиэни холобур даже туппуттарын, хайдах офистаахтарын көрөннөр кинилэр уже туора улахан представлениялаах буолаллар буоллаа дии. Оны инник сырыылар олус үчүгэйдэр диэннэр обратный маннык связь берээччилэр. Бу эппитим курдук бу программа «Малый бизнес для большой семьи» диэн хасылай ыытыллар. Биһи буоллаҕына анонс бу буоллаҕына портал малого среднего предпринимательства «Мой бизнес 14 РФ» диэн таххааччы, уонна бэйэбит социальный сеть нөҥүө таххааччы, онно уһуруттараҥҥыт, көрөҥҥүт, үгүн билиэххитин сөп хаһан буоларын. Ол иһин үчүгэйдик кыттыҥ, заявка хасыла элбэх буолар эрдэ буоллар, уонна араһана районнар кыттар эбиттэр буолар, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Биһи буоллаҕына центр «Мой бизнес» киннар на связи, биһи буоллаҕына көмөҕө эрэ үлэлиибит, ол иһин баһаалыста будем на связи диэбит курдук. Мин Степанова Мария Валентиновна диэммин. Федерациялаахпыт. Биһи Саха сирин иһинэн салгын гимнастикатын уонна пилонный спортун сайыннарабыт уонна дьарыктыыбыт. Бэйэм оскуолалаахпын, салайааччыбын. Иккитинчи хүрбө үс сылга бу бэйэ бизнес проегар кыттаммыт биһи кыайыылаах буолбуппут. Бэйэм үс оҕолоохпун. Бэйэм дьигинэ учуутал идэлээх буоламмын бу спорт өттүгэр соччо сыһыаным суох этэ. Ол эрэн баҕа баар буолан бу эбии тренер үөрэҕэр үөрэнэммин Москва Москваны Москванан кэрийэммин үөрэнэн бу бэйэм саҥа идэлэнним. Мин 10 сылы быһа оскуолаҕа учууталлаабытым. Омук тылларын үөрэппитим. Онно алҕас диэбиккэ дылы арай кыыһым бу мин гимнастиканан дьарыктаныахпын баҕарбаппын. Мин олус сылайдым, элэйдим. Тугу эрэ атыҥы булуохха диэн. Тыл эппитигэр дьэ арай Москва куоракка бара сылдьаммыт. Бу пилонный спорт уонна салгын гимнастиката баар эбит диэн күрэхтэргэ түһэ биэрэммит көрөммүт кыыһым астынан дьэ маннык баара буоллар биһиэхэ диэн баҕа санаатын эптэ. Ону кэлээт ийэ быһыытынан дьэ толкуйга түстүм. Уонна биир сарсыарда ойон тураммын арай урбаанньыт буолуохпун баҕарар эбиппин. Уонна ити көрүҥнэри бу Сахабыт сиригэр Дьокуускай куораппытыгар тоҕо сайыннары суохпутуй диэммин бэйэм бэйэбин ыйытан бараммын бу бэйэ бизнес кииҥҥэ тиийдим. Тиийэммин дьэ мин урбаанньыт буолуохпун баҕарабын, бука баһаас миэхэ көмөлөһүн, ыйын кэрдэн биэрин диэн. Сөп, онтон бу киини кытары билсиим саҕаламмыта. Миэхэ тутаах күүс-көмө буолбуттара. Барытын кэпсээн көрөн быһааран биэрэннэр налоговайга дьэ бэйэм бэйэбин регистрацияланаммын урбаанньыт буолан үлэлээн саҕалаабытым. Онтон күһүн дьэ оскуолабын тренердэри булунан, дьону үөрэттэрэн, үлэҕэ ылан бу оскуолабытын тэрийэн саҕалаабыппыт. Уонна бэйэ бэйэм бу ситэ билиим тиийбэт эбит диэн түмүккэ кэлбитим. Сөп. Уонна дьэ бу күрэх баарын интернет ситимиттэн билэммин дьэ кыттан көрүнүөххэ, холонуохха диэммин кэллибит. Сайаапка бырахтыбыт, кэллибит. Бу кэлин билбитим, оказывается, отбор ааспыт эбиппит. Сүүмэрдээһинэ ааммыт киирбит эбиппит. Дьэ ону үөрэнэ саҕалаат. Мин бастакы сыалым-соругум этэ бу быдан элбэҕи тугу эмэ билии. Урбаан буолан саҕалыырга, үлэлииргэ туох наадатын, хантан хайдах саҕалыахха сөбүн, хайдах сайыннарыахха сөбүй диэммин бу үөрэнэ кэлбитим дьигинэ сөп. Экономическай форум чэрчитинэн биһиэхэ кыайыылаах буоллугут диэн онно ыҥыраннар эҕэрдэлээбиттэрэ уонна бу 100 тыһыынча солкуобайдаах бириис туттарбыттара. Сөп. Онтон ыла саҕалаан бу бэйэт быс өссө быдан түргэнник сайдан кэллибит баччааҥҥы дылы оскуолабыт үлэлиир. Билигин билиҥҥи туругунан алтан оҕолоохпут, алтонтан тахса оҕолоохпут. Ону таһынан улахан дьону эмиэ дьарыктыыбыт. Сөп. Күрэххэ илдьэбит хэтиннигэ. Санкт-Петербурга улахан Россиятааҕы күрэххэ бараары сылдьабыт. Ол иһин бу кэлэн манна кыттыбыппыттан кимсиммэппин. Уонна күүс-көмө төһүү буолбутун баас билинэбин. Күрэхпит бирииһин 100 тыһыынчаны ылан баран олус үөрэммит дьэ хайдах гынабытый, тугу гынабытый диэн толкуйдаан бараммыт эбии спорт инвентарь ылыммыппыт. Онтукабыт биһиэхэ быдан күүс буоллаҕа, дьэ көмө буоллаҕа. Ол иһин бу маннык бырайыактарга кыттар олус наадалаах эбит. Бэйэн билиин сайдар, Таһымын үрдүүр. Ону таһынан элбэх бырайыактары билэҕин көрөҕүн, дьону кытары билсэҕин. Холобура, ол саҕаттан бииргэ үөрэммит дьоммун кытары билиҥҥэҥил билсибит. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт, сүбэлэһэбит. Ыарахан буоллаҕына вопростар үөскээтэхтэринэ бэйэ-бэйэбитин кытары хата хуруйсаммыт, билсэммит бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт. Салгын гимнастиката пилонный спорт булла ди. Ити уратытын, туохха туһатын туһунан. Пилонный спорт аны салгын гимнастикатын биһи бастаан саҕалаабыт буолабыт. Билигин хата үөрүүнү кытары номнуо үс студия арылыммыта. Биһиттэн ураты. Ол иһин конкуренция бар. Бу оҕо сайдарыгар, этигэр-хааныгар чэгиэн-чэбдик буоларыгар олус туһалаах. Биһи 5-6 хаастарыттан кырачааннартан саҕалааммыт бэлэмниибит уонна сэттэ хаастаах оҕолору номнуо күрэххэ бэлэмниир курдук үлэлэһэ сылдьабыт. Бу оскуола марыллан бэйэм үлэһиттэрдээхпин, тренердэрдээхпин. Ол иһин бу бырайыак көмөтүнэн дьон үлэлээх буолбута диэн этиэхпин сөп. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бүгэн олоруман, бука диэн бу бэйэ бизнес киинин судаарыстыба көмөтүн туһанын, сайдын уонна бэйэҕит урбаанньыт буолуоххутун баҕарар буоллаххытына олох тохтон да куттаныман инники диэки баран иһин уонна бу маннык конкурстар тэриллэллэрэ олус үчүгэй, олус туһалаах көмө буолаллара кырдьык, онон маннык күрэхтэргэ кыттын диэн ыҥырабын. Бу программа буоллаҕына ыла хадааччыта кыттааччылар бэйэлэрин бизнес идеяларын бизнес-проект курдук оҥорон таһаарыахтаахтар. Бу түөрт күн устата кинилэр үөрэх ааһаллар. Бу үөрэххэ буоллаҕына чэ генерация бизнес-идея диэн хаҕаланар. Ол аата бэйэлэрин бизнес-идеяларын төһө сөпкө талбыттарын холонон көрөллөр. Ол дьэ кырдьык мин бизнес-идеям үчүгэй эбит диэн наадалаах эбит диэн кэнниттэн дьэ бу иккис блоктара буоллаҕына маркетинговай планы оҥорооһун. Бу маркетинговай плаҥҥа кинилэр сегментация целевой аудитории диэнин бараллар уонна формирование портрета потребителя диэн. Бу олус наадалаах блоктар буолаллар. Кинилэр бэйэлэрин КАСДЕФ диэннэр глубинное интервью оҥороннор, опрос оҥороннор, бэйэлэрэ вывод оҥороллор. Бу маннык клиеннаах эбиппин диэн. Кырдьык мин бизнес идеям бу клиеннарбар туһалаах эбит диэн. Атылаһыыктар, туһаныыһыктар диэн вывод оҥоруохтаахтар. Сорохтор баҕар кырдьык мин эрэ идеям эбит атыттарга наһаа улахан интириэһэ суох эбит диэн вывод эмиэ оҥорооччулар уонна уларытан кэбиһээччилэр. Оччоҕуна кырдьык наадалаах бизнес-проект буолан таххар буоллаа дии. Бу маркетинговай план кэнниттэн дьэ кинилэр аныскы ыһырыыга туох производственный цепочканы уруйаллар, производственный план оҥороллор, ол кэнниттэн дьэ финансовый расчетка киирэллэр. Бу олох улахан ответственный раздел буолар. Кинилэр суд расчет дьэ ааҕаллар, төһө себестоимостаах товары таһаралларый. Бу себестоимость буоллаҕына расходтан таххар буоллаҕа дии. Бу төһө расходтанабыный ыйга ханнык туох расход бар буоларый диэн. Хамнас эрэ буолбакка, баҕар аренда да бар буолуон сөп, баҕар расходный материал атылаһааһын эмиэ бар буолуон сөп. Дьону барытын олох ааҕаллар. Бу ааҕыыга ол эрэ расходтар киирбэттэр. Дьиҥинэн урбаан расхода элбэх. Ким даҕаны улаханнык аахпат бу банковскай расходтары, эквайринг, ылааһын контрольно-кассовый аппаракка расход эмиэ баар буолар, ону барытын биһиги аахтарабыт. Олох досконально. Хас биирдии кыттааччы маннык рабочий тетрадьтаахтар. Бу малый бизнес для большой семьи анаммыт рабочий тетрадь. Дьэ бу маннык тетрадька бээлэрэ хуруналлар. Бу бизнес-проект аата хуола киирэр. Уонна дьэ хаҕаланыытыттан дьэ бу маннык хуруйан бээлэрин өйдөбүллэрин, тугу өйдөөбүттэрин, туох выводка кэлбиттэрин сурунан иһэллэр. Бу анализ отрасли, конкурентов, свод анализ диэн. Уата бу бээлэрин конкуреннарын свод анализ курдук оҥорон таһаараллар. Бу анализ целевой аудитории, те маннык бартын сиһилии бээлэрэ лиилэринэн суруйан таһардахтарына, бээлэрин проекттарын оку курдук төрөтөр буоллахтара дии. Оччоҕуна кырдьык бу мин бизнеспер бу наада буолар диэн эппиэткэ оннук диэн ылаахтарын сөп. Дьоҕус урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн үөрэх бырайыагар кытта сылдьаҕыт. Онон хайдах аан бастаан билбиккитий, уонна то билигин үөрэх хайдах бара турарый, туох бырайыактааххытый, ол туһунан билиһиннэрин. Меха бу проект туһунан, бу конкурс туһунан дьүөгүм кэпсээбитэ. Кини эмиэ маннык курдук проекка кытта сылдьыбыта. Олус интэриэһинэй, наһаа наадалаах диэн кэпсээбитэ. Ол иһин кинини истэн бараммын эмиэ баҕа санааламмытым. Ол иһин бу проект бар истэн бараммын хайабытым, кыттыыны ылбытым. Мин билигин уһуйааҥҥа кыра оҕолорго арт-терапияны ыытабын. Бэйэм педагог дополнительного образования буолабын. Онно өссө арт-терапия студиялаахпын. Ол студияҕа улахан дьоннорго, подросток оҕолорго, кыра оҕолорго эмиэ маннык мастер-класс, групповой уонна индивидуальный тохтор ыытабын, занятиялар ыытабын. Дьэ бу арт-терапия ньыматын туһунан. Арт-терапия буоллаҕына, мээнэ уруһуй буолбатах. Кыратык кэпсээн ылыам дии. Допустим, мин занятиебар дьоннор кэллэхтэринэ, бастаан уруһуйдууллар. Туох эрэ запростаах кэлэллэр хөп. Туох эрэ проблемалаах. Ол проблемаларын кэпсээн бар кэпсээмиэхтэрин да сөп. Запрос ыыталлар уонна онтойдорун уруһуйдууллар. Хайдах көрөллөрүнэн. Ол уруһуйдарынан буоллаҕына биһиги мин көбүмдэн көрөбүт, тугу уруһуйдаабыттарын, туох образтарын таххыбыттарын, ханна көҥүнэн уруһуйдаабыттарын, ону барытын чобайдык быһаарабыт, проблематын таһаарабыт уонна уруһуйдарын көрөн бараммыт мин кинилэргэ сүбэ биэрэбин, быһааран биэрэбит уонна ол проблемаларын көннөрөн биэрэбит. Онтон дьэ бу ити үчүгэй холобура тугунан дьарыктанар эбиккин дьоҥҥо олус туһалаах. Онтон билигин бу дьэ үөрэхтэнэн тугу ыллын, тугу көрө истэһэртэн тугу бэйэҕэр саҥанарыйдыгыный, онотон бу маннык үөрэхтэр буолаллара, киһи урбаанын тэринтэ судаарыстыбатта көмөтө буоллаҕа дии. Холобура бирииһи ылан аранарга дии, тиннэ бэйэн санааҕын. Наһаа интэриэһинэй үөрэх. Биһи бу хаҥа саҕалаатыбыт буоллаҕа дии. Ону бүгүн, допустим, харсарда зарядкалаабыппыт, онтута мен хаачыгый спорт эмиэ урбаанньык киһиэхэ көмөлөһөр, дьахайын энергияны көтөҕөр. Бу үөрэххэ биһи налог көрүҥнэрин көрбүппүт, маркетинг ааспыппыт, хайдах логотип оҥороххо хөбүй, товарный знагы хайдах регистрациялыырга үөрэммиппит. Наһаа олус интэриэһинэй. Өссө урбаанньыктары кытары билсиһиннэрбиттэрэ, кэлэн бэйэлэрин идэлэрин туһунан кэпсээбиттэр, тугунан дьарыктаналларын, урбаанньык суолун, хайдах ааспыттарын, туох кыһалҕалаахтарын им барытын кэпсээбиттэрэ. Бу үөрэххэ кэлэн бараммын элбэх баай дьоннорго да билсистим, дьиэ кэргэнинэн кэлбиттэрэ, ким эрэ оҕолорун кытары кэлбиттэрэ, кэргэннэрин кытары кэлбиттэрэ. Аны олус интэриэһинэй проекттаах дьоннор кэлбиттэрэ. Мин бэйэбэр доҕоттор буллум уонна партнердар буллум. Бииргэ үлэлэһиэхпит диэн сүбэлэстибит наһаа. Улахан ыалга наһаа туһалаах уонна инникигэ сайдалларыгар наһаа көмөлөөх эбит. Хас битти киһи кэлэн манна кыттыаххытын сөп, үөрэниэххитин сөп, бэйэҕитигэр туһаныаххытын сөп. Дьэ бу курдук дьоҕус урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ 5 күннээх үөрэх бырайыага түмүктэннэ. Бастыҥ урбаан бырайыактаах Покровскай куорат олохтооҕо Надежда Тимофеева буолла. Киниэхэ Саха Республикатын урбааны сайыннарыга пуондатыттан оҕолорго аналлаах сиэдэрэй таҥастары салҕыы тигэригэр, сайыннараргар 105 тыһыынча солкуобай бириис туттарылынна. Биһи дьиэ кэргэнинэн бырайыакпытынан дьарыктаммыппыт төрдүс сыла, но официально быйылгыттан саҥа маннык дьэтэринэн үчүгэйдик ИП-гин регистрациянаммыт үлэлиэхпитин баҕарабыт. Биһиги бэйэбит Оҕо таҥаһын тигэбит. Мин тигэбин, кэргэним вышивкалыыр. Биһикчээн диэн домашний, там семейный студиялаахпыт. Семейный студиялаахпыт. Кыра оҕолорго аныгылыы моһуоннаах, уруһуйдаах таҥастары оҥорон тигэн таһаарабыт. Аны буоллаҕына туох диэн смысллаах, идеялаах толкуйдаабыт диэн буоллаҕына, бу таҥастары тигэн биһиги бу Сахабыт сирин культуратын, тылын, кини баайын оҕолорго кыра саастарыттан иҥэриэххэ наада диэн акцент эдэр ыалларга оҥоруохпун баҕарабыт. Мин олус махтанабын, кэргэним оҕолорум поддержкалара хуоҕа буоллун, дьонум поддержката хуоҕа буоллун, салгыы хамсыам хуоҕата, онон дьиннээх минник биһиги дьиэ кэргэммит бэйэтин үлэтэ диэххэ. Мой бизнес центрга, тэрийээччилэргэ, спонсордарга биһи дьиэ кэргэн аатыттан барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу конкурска кэлэн талыллан үөрэммиппиттэн, проекпытын хайдах сайыннарыахха сөбүн көрбүппүттэн олус үөрэбит, махтанабыт. Бу үөрэххэ кыттыбыт дьиэ кэргэттэргэ хас биирдиилэргэр саҥа саҕахтары арыйда, дьиэ кэргэн экономиката сайдарыгар өссө биир улахан хардыы буолла.